Peter ni, July 21. Tuni a ding, Amos a lian 7 a neu 1 pan 9. En in, ka mi Israel-te a khelhna uh a kitheih nadingin hih khaukhai tawh ka en hi. Amos a lian 7 a neu 8. Jesu kalsuan bang. Ben in computer software a kiteitawmte tawmman zaw ahih manin kum tampi sung zang hi. Tua pen neihtuam van copyrights thukhunte tawh a kituah loh hangin a khialin kingaihsun khol lo hi. Mi khempeuh in zong tua dana ahih nungsang a tamman software a citakte original pen leikul lai zang ding hiam? Kuan hong sittel ding hiam? Ahi zongin Pasian sehna tan tawh kituakin nisima nuntak ding vai thugenna khat a zak khit ciangin Ben zong thu um thak khat ahihna tawh lamdang sa mahmah hi. A mana gamta cih bangteng hi mawk ding hiam? Tua nungah Ben in a software a citakte original-te tawh laih dingin khensat a, tampi tak mah bei lo hi. Ahi zong a lawmte kiangah Pasian in thei hi. Aman a mana i gamtat ding hong zawn hi lo ahi hiam ci hi. Amos a lian 7 ah Pasian in Israel-te kiangah ama sehna tan cih pen deidan nei lo, kicingin mi khempeuh zat theih ahih manin ama teltuam minamte zong huam ahihna gen hi. Ama thukhunte le gamtatzia tawh kisai sehziate pen tuitai ahih kei leh khaukhai tawh kibang hi. Tuitai cih pen inn lamte zat hi a, zawlkhunna ah vei le tak kim maw kim lo cih le khuamphuhna ah tang maw tang lo cihte tehna hi. Pasian pen thu khual ahi hangin ama thuman thutang bel khiam thei lo hi. Tua hang mahin i mawhna tanga si dingin a tapa hong sawl hi. Topa deih bangin kalsuan maw kalsuan lo cih Lai Siangtho in hong lak hi. A hong hehpihna tawh Pasian in amah a umte ama lungkimna nam le amah a minthangsak ding namin a nuntak zawh nading cihnopna ah a manin gamta dingin hong huh hi. Na nuntakna a bang munte ah Topa khaukhai zang ding na hi hiam? Nuntakna ah mantaka kalsuan cih pen bangci dan hiam? Kong it Pa aw, na Tapa Jesu tawh kisun dingin nong sam hi. Neu in lianta le na khempeuh ah nangmah hong pahtawi zosak ta in.